Nyob zoo nej tsoom phooj ywg sawv daws na yom, hnub no yog vas thib 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2024. Ces hnub no kuv kuj sawv kev mus saib tus kwv tij uas yog tus yij laug Tswb Lauj yom, nws nyob rau lub zos Qham Nguas sab Xam Nwm no. Ces nws kuj tau mus txhom ntses nram kwj ha ces nws kuj tau ntog thiab tag sim neej na, kuj yog ib txoj kev ntxhov siab kawg nkaus. Ces kuj yog peb tug yij laug thiab kuj yog cov kwv tij ntseeg ces kuv kuj mus saib. Ces no kuv tab tom pais ntawm Xam Nwm no mus rau txoj kev Nas Lius yuav mus rau Noj Qhaas na. Ces nws kuj tau ev lub hnab li nej pom qhov kuv tso phaj duab ntawm no ces nws ev lub hnab mus txhom ntses no ces nws mus pla ib hmos ces nws mam los txhom ntses no ces thaum nws mus pla ntawd ces nws pla tag ces nws los txhom ntses no ces tus dej me me ntiav li qhov nej pom nws tsau dej ntawm no xwb na. Tiam sis nws mus txhom ntses ces nws ib leeg xwb ces nws nqa lub fais txhom ntses ces nws ke txhom ke khaws los yog ua li cas ces nws cia li ntog. Thaum nws ntog lawm ces txoj xov fais uas nws tuav ntawd mam li los xoj nws no na. Rau qhov tias nws tuav ob tug pas ntawd thiab nws tuav qhov nyem nyem txhom ntses no na, nej cov txhom ntses nej paub kawg, nej yuav tsum cau ceev faj thiab ua qhov kev kawm thiab. Ces thaum nws ntog rau hauv ces ntshe nws muab nias rau hauv tuav khov khov ces thaum twb tau ib hmos thiab tag kis ib hnub ces rov qab tau ib hmos ntxiv ib tav su ces muaj ob tug kwv tij tuaj nram zos tuaj txog pem teb ces tuaj noog rau peb tus phauj uas yog nws tus niam tsev tias yog ua li cas tsis pom nws lawm ces tias nws mus pla lawm no ces nkawd mam li hais tias yog ua cas pla ntev no tsis los ces tias kuj nqa lub txhom ntses mus ces mus pla tag los txhom ntses no ces nkawd thiaj tias yog li mus nrhiav ces mus txog nram qab teb ces twb vau nrad xwb no ne yom. Nws kuj txhom tau ib qho ntses me me thiab ces tus dej me me twb tsis txij pob taws na, cov muaj lwg es muaj muaj ntses nkaus na, cov ntses peb pheej hu ua ntses qau daum na. Nws zoo li ntses pas qhob thiab cov ntses pas nias nws nkaus ces nws mus hlawv cov ntawd na. Ces nws kuj tau ntsib teeb meem raws nej pom no, kuj yog qhov kev tu siab thiab ntxhov siab kawg nkaus ces kuv kuj tau mus koom lawv nyob rau hnub vas thib 26 no. Ces kuj muab thaij qhov video no tso rau peb sawv daws saib. Kuv kuj tsis xav coj tej yam no coj los tso tab sis mas vim tias nws kuj yog cov txheeb ze thiab ib qho los kuj tso kev kawm rau sawv daws, tsis hais kev txhom ntses nram hav dej los yuav tsum tau mus ob peb leeg thiab yuav tsum tau muaj kev ceev faj, tsis hais cov fais nej mus txhom nyob rau hauv qab thu lossis cov fais uas nqa li ntawd no los nws kuj txaus ntshai kawg nkaus na. Ces muab tso no rau peb sawv daws saib xwb, nws yog qhov kev ntxhov siab thiab ib qho kev tsis xav kom muaj kiag li yam. Thaum lawv hu tuaj qhia rau kuv ces kuv kuj tsis ntseeg hais tias yog ua li cas nws ho yuav xiam sai luaj li, mam noog qhov mus mus los tias yog ua li cas no ces lawv mam li tham li ntawd na. Ces zoo li qhov duab kuv tso rau nej pom no, qhov no yog qhov lawv tab tom muab khaub ncaws rau nws hnav thaum nws twb xiam lawm. Ces tus neeg ntsej muag kuj tsoo rau sab hauv dej ces kuj dub dub qee qhov ua ib qho ib qho loj dub dub loj li taub ntiv tes tej thiab tus neeg nws tsis lwj na. Lawv twb muab tau ob hmos, cia tau ob hmos ces kuv mus, ces lawv qhib peb saib ces kuj tsis pom yuav lwj li cas li, tsuas yog tias lub ntsej muag qhuav qhuav yuag yuag ho nws yuag zog qub tuaj xwb yom. Ces ib tug neeg hluas hluas, yus yeej tsis ntseeg tias nws muaj qhov teeb meem no tiam sis yog kev noj kev haus ces tej thaum tsis ua zoo saib ces kuj ntsib teeb meem li no. Ces thiaj coj tso no peb sawv daws saib xwb na, nej ho txhob xav li cas thiab, kuv tso rau peb ua kev kawm kev paub xwb. Es yog leej twg ho nyiam nyiam txhom ntses tej no los sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab. Thaum peb sawv daws saib thiab mloog tas li no, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ua tsaug ntau.